mu misi yahera nari umuntu ateye ubwoba cyane, mu misi yahera nari umuntu ahaciye hose baravuma. Ku mutima nari mfise target mvuga ati un jour nzoshika kuco nifuza. Kuco nifuza ni cyane ni Mukhama o Mukhama zijya ngidiziwe iyo ndazibonye intege zirancika. Uno munsi je ndakora ikintu cyose abantu bagashima. Uno munsi ndakora ikintu cyose abantu bakemera akavuga voilà c'est ça l'artiste. Mugabo byose nabikora kugira nari fise indoto. Rero nabona iyi ndoto kugira ndahashike hajya negezwa guca mu nzira nkizi izi nizi kugira ndahashike. Cyo ndavuga OK c'est le moment yo gukora rero akazi tureke ivy'imifino. Ico nashaka narakironse nca ndaheba bijya byose rero nakora bijya bishegu ibintu by'amafoto ndi gusa ibintu byo kuririmba ibintu bitagira nuze nca ndabiheba abantu bacarambura muri indi image. Fati nicaye ndanaraba uje kuravuga mugabo pe none ugira umuri indoto vraiment abantu zihora nibiki nakuravuga umuntu none iki none indoto none twari kumwe madame none twatsi muri kurarona tundi mugore. Jewe ndi mu artiste nkora ibintu byinshi cyane, ndakora comedy, ndumu journaliste, ndumu artiste aussi, ndumu influencer, ndumu youtuber. Abantu benshi rero birabayobera kubera iki yaje swifa kuri ivyo bintu. Ndumuntu mu vacances twebwe nitwara aba dessin animé. Vacances zacu twebwe twaragenda gufyatura amatafari. Vacances zacu twebwe twaragenda gukora ikiyede kugira dushobore kuganya amahera. Rero kujya kuntu twakuze dukora ubuzi butandukanye kandi buruhisha kugira dushobore kuronka amahera. Niho rero ubu Imana yarampeza agenda abo mu star. Kamariza vient me toucher. Je vais plus te lâcher. J'aime quand tu roules sans papier. Personne peut t'empêcher. Ego ndaririmba, ego ndaronka duhera duke muri musique. Muganda avuga ati jewe sishobora guma muri musique uko nyene. Ngo urumva nicare muhira ko mu abandi artiste nyene babigira abandi ba star bicare muhira barindire concert. Cyangwa bicare muhira barindire ngo contrat. Ariko ariho bazoshobora kurihinza cyangwa bazoshobora kurya. Rero umuntu ntuzokora akazi kamwe kuko sikuvuga ngo ushobora kuronka mu kazi kamwe, urashobora no kuronka mu bundi buzi. Donc cyo shasi guhanura abandi artiste nuko kurondera ubundi buzi dukora kandi ntuzotinye gukora akazi ngo kuya ndi umustar abantu bazonwenga ngo abantu bazovuga oya nta mustar akora ivyo. Yo reka umuntu agutwenge mugabo objectif ufise niyo kuganya. Si tiganya ana abantu bagutwenga ntacu bitwara. Ndi mu wa mbere mu buzima navuga ati nta mariage nzokora mu buzima. Narahuye n'umukobwa aciye ubwenge atari babandi nari menyereye. Umukobwa ndamuzanira za mind zanjye zemenyereye. Mbona umengo antwaye mu bindi. Mbona umengo je nawe tumeze uko. Mugabo ku mutima ndavuga ati burya mubona agendanye bose. Uyu afise ibindi vyumviro biri tabanye. Ndaba serieux nawe. Ndatangura kurikira inzira ziwe. Ndasanga ivyumviro byanje byose vyahindutse. Rero niyo mukobwa naronse. Kandi ndaramukunda kubera ngira ciye ubwenge. Ndavuga ubu rero harageze ko ngira mariage naratangaje abantu benshi cyane. Nkuko nateye imbere Imana iramfasha irampezagira nkatera imbere nkagera ku buryo ushobora kugira mariage nkuba kugwanje nuko nibona mu myaka iza ninabandanya iyi speed ndimo nizi nguvu ndimo ndashobora kuzobika imiki. Cyambere nari nifuza yuko nzoteza imbere Buterere yacu kuko Buterere yacu niyo quartier ya mbere abantu bose babona yuko ari quartier y'umwavu. Je niho nakuriye kuva nkiri muto. Umunsi nzoronka amahera Buterere nzoyiteza imbere nayizo yamaze gutera imbere nzoyiteza imbere birenze ku buryo n'abandi bantu bo muri yindi amakartier bazokwifuza kuhahonyora kugira barabe. Ikindi kintu je namyiga nifuza yuko uzofasha abana mu ibarabara kuko jewe nkuko ndabivuga tugiye kuraba kenshi abana bo mu ibarabara benshi bakubwiye ko baba mu Buterere. Ndashaka bajya bose zobakure hajya hose bazoreke kugenda barasegereza bazoreke kugenda barerekana image mbi ya zone yanje zobafume ndabubakira ikigo kinini ndabashiremo bazobeho neza vraiment hama nabo nyine bayabona nk'abandi kuko burya nta muntu n'umwe yifuza gusegereza, nta muntu n'umwe yifuza kuba mayibobo. Baba babuze uburyo kure fata ntunde kure unkuze nk'umufasha nkwiga byansunyisegure sishaka kunja kure shaka twibanire ale